Léif Enseignanten, léif Elteren, léif Schüler. De Lockdown ronderëm d'Feierdeeg huet d'Situatioun ëm de Covid 19 an eise Schoulen dach däitlech entspaant gehat. An awer si mer haut nees op engem Punkt, wou mer eis musse Suerge maachen. An der zweeter Well war et esou, datt d'Presenz vum Virus bei deene Jonken erop an erof gaangen ass mat der gesamter Populatioun. Elo stelle mer fest, datt et virun allem déi Jonk sinn, wou d'Zuelen nees eropginn. Bis elo konnt mer soen, datt ongeféier 10 bis 15 Prozent vun de positive Fäll an de Schoulen zesumme géifen hänken. Haut gi mer éischter vu 25 bis 30 Prozent aus. Vill méi Clustere konnte mer an der leschter Woch feststellen an och Clusteren an de Schoulen, déi sech ganz schnell entwéckelt hunn, quasi vun haut op muar. Dat ass dovunner auszegoen, datt dës nei Situatioun ganz besonnesch duerch déi nei Variante vum Virus verursaacht sinn. Méi Analyse sinn do natierlech nach noutwendeg a wäerte mer och maachen. Mer mussen awer och ganz, ganz virsiichteg sinn a mer däerfen net ze spéit reagéieren. Duerfir hunn ech decidéiert, datt déi nächst Woch d'Grondschoulen zou wäerte bleiwen an d'Enseignanten bis zur Fuesvakanz en Distanzunterrecht wäerten ubidden, esou wéi et och an der éischter Woch no der Vakanz de Fall war. Och d'Maison Relaisen an d'Kanner an d'Jugendaktivitéite bleiwen zou, dat och an der Woch vun der Fuesvakanz. D'Musekschoule ginn nees op en Distanzunterrecht iwwer. Grad elo ass et wichteg, datt mer virsiichteg bleiwen, grad elo wou dach mat den Impfungen endlech en Enn vun der Pandemie a Siicht ass. Well wann de Virus sech ännert, da musse och mir eist Verhalen nees upassen.